It's a show that profiles creatives and their works up at Eastern Cape. So make sure to stay tuned and catch the show. On this episode, we end the Women's Month by profiling uSiyalithatha Mzaidume. Molweni emakhaya, igama lam ndinguSiyalithatha wakwaMzaidume, ndingumntana ozalelwe eBhizane emaMpondweni. I am 32 years of age. I grew up with not having done much of impact of knowing my parents. Both my parents babengabantu abezabalaza emzabalazweni. My father was shot when I was around 2 years in the time of the apartheid times, and mama wam wasweleka with her sister eKumrha, having that she was the member of parliament. She was a radical ke umama wam. She gave her all for the people, and it's some of the things that uma ukhula ungumntwana you would like to draw from. So ndinguSiyalithatha, andibanga nguSiyalithatha nje, ndiye ndaba ngumntwana owaphiwa negama by Women's League ngexesha umama wam egqiba undizala. And igama lam it amplifies to say siyalithatha ilizwe singamakhosikazi. So I've always had a thing in my mind, not knowing aba bantu. What is this? Why do they give their all for this? Why umama wam wayenje ezinikeze kangaka for abantu? And having that foundation, I think nakum iya-impacta kakhulu. So always andiba ngumntwana osoloko ejonga izinto ndithi kutheni mna ndikwazi abanye abantwana bengakwazi. So beyond that, I amplified and saw people on TV, and I always imagine ukuthi one day nam I feel something that I will be there. One day nam I can become a great person. So with that being said, I got drawn into music, ngaqala into interest of writing songs and singing, but kwakusoloko kuthiwa ndilibhimbi. And then after that, when I went to varsity, I remember meeting up with uBerita, uGugulethu Khumalo, and stemming off with not much of confidence, but even with the acting side and the dramas, I had too much of art in me. And yatsho laa nto kuthiwa uba focus kwinto ethile, but it built me so much. Then I gave a rounding when I was eWusu to try to maybe impact abantu. Then I started creating events in East London. I came across with a saying that says, Wusu is amazing, amazing. And it came from there to ukuthi ngizame creative platforms that could celebrate everyone's creative art. And I honestly said to myself, I don't think I was ready. And with everything that I've discovered with me, ndiyabulela kubawo for waiting and taking time with myself. I recognize that I'm a businesswoman now. I run my own company that is a media company called Usiyalithatha Ilizwe. And me having to do that as a woman, I was like, I've got stories that I want to share of where I come from. Ndingumntana wasezilalini. I want to showcase our greatness. Doesn't have to mean uba ndiye kwezinye iindawo and go and find only breakthrough there. Let me get this here. And from that on, I have also, because I'm a creative, I'm a musician, I'm a creator of theater things as well, and many other things endingazitsho. I then had a great opportunity to meeting a great federation called USIFSA, and I was elected in 2022 as the provincial sector leader for the design and creative support services. And it was an honor for me, and nangoku ndisekhona phaya. And even from there on, I have grown to becoming part of another organization called Women Broad Unity, which I formulated with other remarkable women, that is aimed at empowering abafazi in business and everything wayicabanga. And also, I'm very sorry guys, because there's so many things about me and abantu bathi sibhizi, but I'm like, we have to give our all. I want to be remembered mna. I want to leave a footprint lana kuthethwe ngam and my children's children, like my mother's name raised nangoku. So I want to give that thing. I want to give it a knock that I can give. So even from there, there's a foundation that we opened in honor of our mother's legacy in all that she stood for, which is called Dolly Mzaidume Foundation. It has stemmed in being one thing for us as Pilisayo, that is a healing remedy for us, because every single time when we do things in that, it sends us imvuso mama wethu, because my mother was someone that cared for people, bathanda abantu bakhe. And also currently, I never thought that I could be in politics. I never thought. But I analyzed ukuthi if I will not do it, Who should do it? Who am I laying the responsibility on? So right this moment, I'm also the National Deputy President of recently formulated organization called African Radical Economic Transformation Alliance that is led by our president, Carl Niehaus. And it's a great honor to finding politicians that are finding us young people without credentials, basinike those opportunities to have a voice and seeing direction for our country. So with all the dynamics that I'm saying, ndingumntana waseBhizana ezilalini. I have nothing much of credentials. I have nothing at all. Andinganto etheni, but all I'm just saying is that dreams are meant to be actually made into a reality. So every much I get of a life, I aim to do that. And I surface the aspect of having such platforms. I applaud each and everyone that is creating such platforms to celebrate and honor us as young women as well, especially nakule nyanga yabafazi. I'm truly honored for this opportunity. Hello and welcome, everybody. As you already know, igama lami ngu-Ayola Mkhwekwana and it's lapha eMthatha Stadium namhlanje where we attended our Mthatha Creative Writing Workshop, which is conducted by Uloyiso Media, Uloyiso Multimedia, in partnership with the government. The show has been underway since morning. Kudala sifikile apha. As you can see, everybody has been in the vibe. Kudala kusenziwa a lot of things that have been helpful to our youth. So do make sure to catch us and join us as we explore this wonderful event. Namhlanje ke ibingu day one wethu and tomorrow is our day two. So namhlanje we are about to see what was happening today. So join us. Igama nguNdumiso Kwadiso, ndingugqibeni kwakhonjwayo, ndilapha eKSD ngoba ndisaxelela khona. Kuthi mandizonamkela lapha, kuthi ke xa usamkela umntu ngumntu ayiwamkelekile khona ibhatyi uhlala. Le workshop sikuyo i-creative writing workshop ithe Mthatha, kodwa ababhali kufana nqwa nakwa-tourism asinazo ii-boundaries kuba apha siza kwenzelwa abantu base-Old Town and then i-KSD is just a post. Ngakho ke asikwazi ukuthi thina ngoku yeyethu thina base-KSD, yeyethu sonke singabantu base-Old Town. Onqwenela ukuwujoyina lo mbutho we-OR Tambo udibana nababhali. Umama ongusihlalo we-OR Tambo Writers Association ngumama uDetty Margaret Majahana. Ke nootata abakhulu abadala obhuxaba abazothi basibonise phaa naphaa naphaa, besimotiveyitha nokunxuba uphensala utata uRhalaza Thongolo. Abanye ke bonke besebechaza ke xa sebengena, so ndiyabulela kakhulu. Nangona ke khona ke umntu ozobulela, ingakumbi ke umasipala, into yobana sikwazi uba siqhubelane, ngoba ibonisa ukuthi kuyakwazeka ukuba nxa kusenza imisitho kumila kunje, ukungabantu ukunkqonkqoza kwezi ofisi basisabele basincedise. Yikho ke silapha namhlanje. Siyabulela ku-KSD. Enkosi. Let Africa tell her stories. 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 It is time for Africans to write and read. Izitori ezibhalwe yibo. Who is the best people to tell your stories and write your story? Nini. Sikwakhondaktha ke nee-workshops. Ii-workshop ke zikhondakthiwe kuba ke ufunyaniswa uba ababhali bayabhala, bazisubmithe ii-manuscripts, but ke ngoku ilevel yezi manuscripts bazifakayo azikwazi uthengiseka, because into ebangela uba i-department idevelophe ii-artists yenzela uba ii-artists zikwazi ukuphila netalente yazo. So umntu xa azosubmitha i-manuscript ipublishwe, ufumaniseke uba ayithengiseki xa umgangatho wayo, that means ayenzanga nto. Baphuma phantsi kwegqwetha, elagqwetha amanye amagqwetha aqaqadeka, amagqwetha bona ongawusuqaqadeka beqaqadekwa khona. Bake bakhwebula beliqaba liqamele ngenqindi. Ndakuza ke lalamanqindi laqaba linqindi. Ukuthi abantu abeze apha abezanga apha ukuza kuthwalisa inani, balapha ngoba benemvakalelo ngento eyenziwayo apha. Yabona ke imvakalelo uqubuliseko olubonakala apha lubonakalisa into yokuthi abaququzeleli bayinxalenye yale mpilo bayiqalela ukuba mabayibone. Bayabazile abantu amababathathe babe khona apha. Ndiqinisekile into yokuthi nabo njengabaququzeleli bayayibona impumelelo yento abayenzileyo. Akubalulekanga kakhulu ukuba kwinto oyiququzeleleyo kube khona inani labantu abaninzi. Into ebalulekileyo kakhulu sisiphumo sale nto oyinqwenelayo ngale nto yenzayo. Siyayibulela kakhulu yonke le xamsholo owenzekileyo noqhubekileyo apha. Sengathi kungangapheli ukuba bekusenzeka nyaka nonyaka kube khona into entle eyenzekileyo efana nale. Phambili kuloyiso, phambili kubabhali nawo onke amagcisa ase-OR Tambo. Ukuba siqala kanje magcisa ase-OR Tambo, loo nto ibonakalisa into yokokuba usemde umgama ngaphambili, sisenamanyathelo amaninzi esiseza kuwenza, futhi imihlaba isezawuvuleka kuba kakhulu imihlaba ivulwa kukuhlanganiswa nokudityaniswa kweengcinga ngabantu abangcamangonye. Phambili babhali namagcisa ase-OR Tambo. Igama lam ndinguYolisa Madolo. Xa ndisemsebenzini bandibiza Gqirhalwazi, xa ndisekhaya bandibiza sisi mama. Besilapha ke size ucweyo lwababhali lwaseMthatha. Apha ke bekukho abantwana besikolo, ababhali abasuka kwiingingqi ngeengingqi ze-OR Tambo, zesithili zase-OR Tambo, kukwakhona nabacebisi bebhodi yeelwimi yaseMzantsi Afrika nabanye abantu ababalulekileyo ebebezokucebisana nababhali. Iqhube kakuhle kakhulu le nkqubo, sazibona izakhono eziqulethwe ngabantwana abasezikolweni, kwafundiswana ngeendlela zokuphila, ngoba kude kwangenelelwa nakwindlela nakwiingxaki abantwana bathi bahlangabezane nazo ngokuba sesikolweni nasekuhlaleni. Zonke ezo zinto zizinto ezakha umxholo, imixholo abanokubhala malunga nayo ababhali. Ukubhala ke asinto iphelayo, ingento inesiqalo akunasiqalo, akunasiphelo, yinto eqhubekayo. AbakwaPanSALB ke basibonisile nendlela yokubhala efanelekileyo, ngoba indlela yokubhala ulwimi ngalunye iyatshintsha ngokutshintsha kwamaxesha. Apha ke sifunde lukhulu, okanye mandithi sifundiswe lukhulu, sacaciselwa iindidi ngeendidi zoncwadi, sacaciselwa imiba okanye izithako ezifumaneka kudidi ngalunye, ngoba ezo zinto zezi zithi zifunyanwe ngumntu xa ehlalutya incwadi leyo. Le nto ke ifuna into yokokuba nombhali xa ebhala aziqaphele, ngoba kaloku uzawuva kabuhlungu xa incwadi yakho kusithiwa hayi noko ife amanqe, okanye ibuya ivela kumhleli igqiza iimpazamo azibonileyo, kutsho utyhafe. Ngoko ke kuyabaluleka into yokokuba siye kumacweyo akumila kunje ukuze sifumane ithuba lokuphefumlelana singababhali nokucebisana, ukwenzela into yokokuba isiXhosa singafi, isiXhosa siphile. Siyichaphazele ke nento yokuba xa sisithi sithetha ngesiXhosa, isiXhosa lulwimi lwasesikolweni. Iilwimi zabantu ngokwezizwe zabo zibalulekile. Umntu olimpondo, umntu olibhaca kufuneka azingce ngolwimi lwakhe. Kwacaciswa ke nento yokokuba ukuze ulwimi lube lulwimi olumiselweyo, luya kuba lulwimi kuba lubhaliwe. Into ethi ke thina mna ke njengeMpondomise sizizizwe ezilwimi zazo zingabhalwanga phantsi, sinomngeni ekufuneka siwulandelele ukuba sizibhale phantsi ukwenzela into yokokuba ngenye imini lide liphume nakuthi ilanga, iilwimi zethu sizibone zisiba ziilwimi zasemthethweni. Ewe, siyayiqonda into yokokuba urhulumente xa ebekhetha iilwimi ezisemthethweni ebengazuthatha zonke iilwimi ezithethwayo, ebezawuthatha, bekufuneka ekhethe ezithile. Kodwa kubuhlungu xa umntu elimpondo athi xa ethetha ulwimi lwakhe esikolweni ufumanise into yokokuba uyagxijwa. Yile nto ke kufuneka siphuhlise iilwimi zethu ukuze zicace into yokokuba zizilwimi nyhani, ayizoziyelelane zesiXhosa. Enkosi. Siphuma kumcimbi wababhali asele beMampondo zihlanjiwe nababhali abasakhasayo, bebhala ke kwiinkalo ngeenkalo, bebhalela imidlalo yeqonga, bebhala isihobe, kubhalwa amabali, kubhalwa iinoveli, njalo njalo. Eyona nto sizamana nayo ke kukuba ulwimi olu lubhalwe kakuhle ngendlela efanelekileyo, namabali esizwe ashicileleke kakuhle, imbali yasisizwe nezinto zaso zonke, kuba kaloku ukuze zifumaneke kufuneka zifumaneke zibhaliwe, zizokwazi ukugcinakala kakuhle. Xa zibhalwa ke funeka zibhalwe ngeendlela ezimiselweyo nezisesikweni. Thina ke siyibhodi yeelwimi ke yoMzantsi Afrika sijonga ke ngoku ezo zinto ukuqinisekisa into yokuba ababhali siyabaxhobisa ukuze babhale ulwimi ababhala ngalo, balibhale ngokufanelekileyo kwimigaqo emiselweyo. Njengoba imigaqo ihlala ihlaziywa minyaka le, zithi ke ngokolo hlaziyo lutsha suze nalo ebantwini, sikwazi abantu sibazise banzi ngohlaziyo olo, bakwazi ukulandela imithetho emisiweyo. Kubalulekile kakhulu ke ukubakho kweendibano, zingase urhulumente angakazixhasa iindibano ezinjengezi, kuba ke ezi yimizamo yabantu. Sitsho nje urhulumente uyavela ngendlela avela ngazo, kodwa kubalulekile ukusetyenziswa ukuze imicimbi ifikelele ebantwini. Baninzi kakhulu abantu abalambatha ebekungekho, kodwa kukwazeke kuphela ukufumana olo gqitho langofuna. Sinethemba lokuba abo bafumanekileyo bazawuhamba bayokwabela nabanye ukuze lwande olu lwazi. Kodwa sithi ke kuqhube ngakho phambili, iilwimi zethu ziphuhliswe, zigcinakale kakuhle. Welcome back, guys, to the Arts Centre Show. My name is Uzipho Mpahleni, Prince of Eastern Cape Comedy Bay. We are here at my show at Mayfair Casino for the Jokes Galore Comedy Meets Magic. Yet another edition, sold out show, great vibe. They're all gents. And these are one of our, we've got comedians. Oh, no, it's fine, it's fine, it's fine. I'll teach you later on. It's fine, it's fine. In fact, guys, I'll teach, oh no. Go crazy, all the way from over there. Le nonsense. Ubani bayithe yi-sexy le kaka? Uyazibona ngathi uyishefu. Uyazibona ngathi uyishefu uyakwala. Uyazibona? Awuqala ubamde xa ume ngenyawo unyini. Tsane kum. Ude wedwa kukomna namhlanje. Iyakuyeka le mic yakho. Sasimenqe singumisti esi manje. Asijonge isayizi yam nje yam le ubala iminwe yakhe iphela. Andifani nani kaloku mna. Andifani nani mna. Isayizi yedyani funeka ibe zii-double digits. 2. Not le kaka ufika umuntu enxiba u-6. Ufika endlini umfazi wenza iwashing unyathela izithende ze-medicals urhuqisa ngayo le kaka. Ayosayizi yedyani nonsense. Sinombono usondela ecaleni kwepaloni. Ama-hours egugulethu asenzola hlobo nathi. Umthetho kodwa ngempondo. Hayi umthetho. Yakwaba ke mina le. Lalela ngempondo hayi ncam ncam ncam. Ngithule kodwa hayi Imponzulu. Yale competition iyaringa ifoni yatsho xa ngibamba yes angena amamiliyoni angena amamitha ndiyayibamba.